Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video chicos. Hoy es inicio de semana, deseo que les vaya muy bien a todos. Yo les platico un poquito, ando un poquito preocupada. Ayer me puse a lavar, eché toda la ropa a la lavadora, eché la primer carga, todo salió bien, normal, perfecto. Tendí la ropa. Cuando eché la segunda carga igual lavó bien. El problema fue a la hora de desaguar, cuando iba a tirar el agua. Nada más escuchaba el ruidito como que estuviera haciendo su función, pero en realidad no estaba tirando el agua. Entonces yo pues me preocupé, me acerqué a la lavadora y pues no estuvo tirando el agua. Y pues saqué la ropa de la lavadora, la eché a una cubeta y pues la enjuagué manualmente. Y pues me puse a ver un tutorial en YouTube para ver qué podría hacer. Pues ya vi el tutorial chicos, acompáñenme a ver, voy a revisarla a ver si la he hecho andar, pues para no pagar quien me la arregle, ¿verdad? Si no, pues ya es viejita la lavadora de por sí, ya tiene sus años, entonces pues la voy a hacer la lucha a ver si arranca. Acompáñame a ver este bonito video chicos, ahora la vamos a hacer de técnico, ¿verdad? Acompáñame a ver este bonito video. En la que vamos a estar poniendo el agua que le vamos a sacar a la lavadora. Miren, aquí tiene el agua, no se la saqué, entonces ahorita se la voy a sacar para tratar de voltear la lavadora para ver si puedo yo revisarle supuestamente la bomba. Voy a revisarle, ojalá y sea la bomba que esté sucia, verdad, para que pueda funcionar. Les voy a seguir grabando chicos, no dejen de ver el video. Yo creo que no va a ser muy necesario que... Ay, no pude con esa chicos, voy a traer algo más chiquito, está muy grande, no cabe en la tina. Aquí el 3 estaba muy grande, a ver si con ese sí logramos sacarle agua. Les comentaba que le voy a sacar poca agua. Nada más para dejarle aquí para, ya que la volteé, hacer la prueba. Vamos a ver qué tal. Ahí en el tutorial se ve que no está tan complicado. Eso vamos a ver. Vamos a dejarle poquita. Voy a tirar esta agua. Amigos, voy a tener que retirar este sillón para poder, porque si me estorba. De hecho, luego les voy a hacer un videito ya que cambie de lugar. Este sillón estaba de aquel lado de la ventana, pero como tengo la pura protección y la lámina quedó muy al ras, entonces cuando llueve, cuando estaba lloviendo, ahorita ya no llueve, todo el agua se me metía. Entonces lo que hice fue quitar el sillón, pero ya voy a volver a ponerlo en su lugar. Luego les voy a estar haciendo un video chicos. Continuamos sacando el agua de la lavadora. Nada más voy a dejar poquita para hacer la prueba ya que limpio la bomba. A ver si puedo voltear la lavadora para poderla revisar de allá. Si no, pues voy a pedir ayuda a algún vecino que venga a ayudarme porque sí. Tanteo que sí va a ser pesada. Voy a tirar esta agua. No me acordaba de desconectar la lavadora, amigos. Pues ya más o menos le quité el agua, quedó muy mínima. Voy a ver si yo misma puedo levantarla, si no, como les comentaba, voy a pedir ayuda. Vamos a hacer el sillón un poquito más para atrás.
Chicos, allá en la casa donde vivía anteriormente, pues era vitropiso, liso. Y yo, pues los sillones los cargaba de un lado para otro. Pero aquí a ver lo que me duran, porque como es piso firme, está más roñoso. Quizás se maltraten más. Pero a ver, voy a hacerle un cali. ¿Saben qué? Voy a ver en qué le pongo aquí abajo para poder ladearla. Y voy a hacerle la lucha a ver si la puedo levantar yo sola. Ya traigo mi equipo. Dejen al usarle a ver si le vamos a hallar, chicos. Ya encontré la bomba. Voy a quitarla. También ahí decía que probablemente sería que a veces en la manguera del desagüe se meten calcetines, ropa chiquita, ¿verdad? Pero no creo que sea eso. Voy a revisar la bomba. Quizás esté sucia, que espero que sí esté sucia. Voy a arrimar para acá la cámara para que enseñarles. A ver si alcanzan a ver. Miren, es esta. Entonces yo vi en el tutorial que esto se le quita. Esto. Y pues voy a tratar de quitar esta, que es la bombita. Para ver si ahí está el detalle. Que ojalá y sea eso, ¿verdad? Y que esté sucia nada más, porque sí se ve todo muy... Ya nos falta un último tornillo. Miren, tornillote diría yo. Creo que le queda otro tornillo. Sí, acá está abajo. Pensé que era el último, pero le queda otro. Aquí está. Sí está complicadito para... ya sé. Creo que hay otro tornillo. ¿Saben? Me dan ganas de levantarla más para poder ver, porque creo que sí hay otros tornillos. Tengo que revisarle bien para alcanzar a verle acá abajo. Yo pensé que traía unos 3 tornillos y no son malos que trae. Pues sí, miren, sí está sucio. Voy a limpiarle tal y como veo. Esta es la bomba, sí está sucia. Vamos a ver, a limpiarla para calarla, a ver si ese era el detalle. Ya traje una lija para limpiarle donde va conectado este cablecito. Voy a limpiarla, a ver si esa es la falla. Amigos, pues ya limpié la bomba, pero tengo curiosidad en esta pieza, pero no se la quiero quitar porque pues no sé de ahí. No sé si eso sea la grasita de ella, que lo más probable es que sí. Entonces pues ya le voy a poner las piezas aquí a nuestra... Pero ¿saben qué? Que está tirando agua. No sé qué pase ahí. Y curiosamente huele mal esa agüita que tira. Creo que ahí está. Voy a poner el tornillo.
Y ahorita le voy a poner con el desarmador. Ahí quedó. Ay, amigos, pues voy a ver si funciona, porque aparentemente la bombita pues estaba limpia. La limpié, pero no estaba muy sucia. Entonces, pues voy a ver, y si no, pues sí voy a tener que traer un técnico que realmente sepa, pues, para que me ayude a revisarla, a saber si sí sirve la bomba o no sirve, o qué es lo que se tiene que hacer. Ya le pusimos todo. Ahorita la voy a voltear para calarla. Si sirvió la limpiada que le di a la bomba, si no, pues voy a tener que hablar a alguna persona para que la revise, que espero que sí sirva. Pues aprovechamos para darle una limpiada. Ya ven que estuvo aquí en la casa antes de que yo me viniera. Y pues está toda charpeada del albañil que anduvo ahí. La salpicaron. Pero vamos a ver si sí jala, chicos. Voy a enderezarla. Miren lo que le puse para unos cojines, que pues igual los voy a lavar también. Voy a conectarla, que espero que sí desagüe, chicos. Ahí está. Voy a echarle el agua, si no pues va a ser doble trabajo, que ya le saqué esa agua. Y en caso de que no funcione, que sí sea la bomba que se tenga que comprar, o definitivamente traer a alguien que la revise, que la arregle, pues, porque ese es el detalle. Lo que no le sirve es la bomba, pero vamos a ver si con la limpiada quedó. No, amigos, no quedó. Va a ser la bomba que ya no le sirve, porque nada más escucha ese ruidito. Pero no sé si... Yo pienso que para no errarle, mejor voy a traer una persona que la revise esa falla, porque la falla está en la bomba. Hay otro, como un fusible que se tiene que calar a la luz, pero ese sí a mí me da miedo. Entonces está en que es la bomba. En realidad es la bomba lo que está fallando, pero ocupo a alguien que venga para que la revise, para ver si es la bomba o es esa parte de ese fusible que les comentaba. Así es de que arreglada, fallida, pero no me quedé con la duda, ¿verdad? Amigos, pues hasta aquí les voy a dejar este video. Amigos, pues después de tanto ajetreo con la lavadora, que me puse a sacarle el agua, que la volteé, que estoy quitándole la bomba para revisarla, la limpié y nomás no pude. Yo pienso que quizás vaya a ser el fusible más bien, porque la lavadora hace ruidos. Oye, hace ruido, pero no avienta el agua. Entonces probablemente sea ese fusible, como les comentaba, que lo calas directo a la luz, pero a mí me da mucho miedo la electricidad. Entonces mejor ahí le dejo. Voy a hablarle a una persona que venga a revisarla, porque pudiera comprar la bomba, pero si la bomba está buena y nada más es ese fusible, mejor me espero, ¿verdad? Pero bueno, chicos, miren que vinieron unos podólogos a hacer su servicio aquí en la colonia. Aquí cerquita están unas parotas grandes y ahí van a hacer el servicio. Entonces voy a ir a que me limpien mis pies, aprovechar y a desestresarme después de esto de la lavadora, que nomás no la pude echar a andar. Pero bueno, hablaremos a alguien. Por lo pronto vamos a darnos un baño para irnos a que nos limpien los pies los podólogos.
Amigos, pues llegó el momento de consentirnos, ya estamos aquí. Qué buena falta nos hacía. Llegó el momento de consentirnos. Después de la arreglada de la lavadora, nos merecemos esto. Toda esta, que el cuerpo segregue la callosidad. Porque la callosidad es un mecanismo de defensa del cuerpo para protegerse. Las uñas van creando piel, más capas tras capas. Voy a traer una persona que la revise, que sí sepa de eso. Soy tu amiga Moni Real. Si no te has suscrito, te invito a suscribirte, a darle like y a ver el video de principio a fin. Cuídense mucho, los quiero, bye bye.